Wysłuchaj mnie, Panie, i zmiłuj się nade mną. Bądź moim wspomożycielem. Zmieniłeś skargę moją w taniec. Rozwiązałeś mój wór pokutny i przepasałeś radością. Psalm 30, wersety od 11 do 12. Parawan. W sali szpitalnej leżą mężczyzna. Po bardzo poważnym wypadku. Ale jego całe życie zmienił parawan. Miał tam mnóstwo czasu na przemyślenia. Nie mając gwarancji, że przeżyje, dużo rozmyślał również nad śmiercią. Pewnego dnia pielęgniarka rozłożyła wokół jego łóżka parawan, żeby oddzielić go od innych pacjentów. Mężczyzna wiedział, co to dla niego znaczy. Jest coraz gorzej i nie zostało mu wiele czasu, bo taki parawan rozkłada się w niektórych szpitalach, aby oddzielić pacjentów, którzy umierają. Na ścianie naprzeciwko jego łóżka wisiał werset z Biblii: Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Ewangelia Mateusza, 11 rozdział, 28 werset. Wzrok mężczyzny padał raz na ten werset, a raz na parawan rozstawiony wokół łóżka. Miał przyjść do Jezusa. Czy nie było czasem już dla niego za późno? Aż do ostatnich dni Bóg był mu tak obcy. Teraz jednak wiedział, że nie ma już czasu na zasłanianie się. Krzyknął więc głośno: Panie Jezu, idę do Ciebie. Biedak, pomyślał pacjent leżący obok niego, jest z nim coraz gorzej. Pan Jezus Chrystus usłyszał wołanie tego mężczyzny i sprawił, że przypomniały mu się wersety biblijne, które w młodości słyszał w kościele. Tego, który do mnie przychodzi, nie wyrzucę precz. Jam jest zmartwychwstanie i życie. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Ewangelia Jana, 6 rozdział, 37 werset i 11 rozdział, 25 werset. Prawda o zbawieniu dotarła do jego duszy. Odnalazł spokój. Później pielęgniarka przyszła jeszcze raz do jego sali. Proszę wybaczyć. Postawiłam to przy niewłaściwym łóżku, powiedziała, składając parawan. Pani pomyłka przyniosła mi zbawienie. Mężczyzna niedługo później odzyskał zdrowie i prowadził szczęśliwe życie, naśladując Jezusa Chrystusa. Wysłuchaj mnie, Panie, i zmiłuj się nade mną, bądź moim wspomożycielem. Zmieniłeś skargę moją w taniec, rozwiązałeś mój wór pokutny i przepasałeś radością. Psalm 30, werset 11 do 12.